Mun fleiri glíma við eftirköst COVID-19 en búist var við. Þetta segir forstöðumaður endurhæfinga þjónustu Landspítalans. Ung kona sem greindist fyrir hálfu ári enn með slæma verki, hjartsláttar truflanir og mæði. Óttast að fleiri hafi farist í gróður eldunum á vesturströnd Bandaríkjanna en þau 26 sem hafa fundist látin. Yfirvöld vonast til að hagstæðari veðurskilyrði drægi úr eldunum á næstu dögum. Endurskoðun á 2500 legháls sínum af 6000 hefur leitt í ljós að 65 konur eru með frumubreytingar. Mál tveggja kvenna sem báðar eru látnar verða tilkynnt til landlæknis eftir helgi. Táragasi var beitt á mótmælendur á grísku eyjunni Lesbos í dag. Flóttafólk sem hefur hafist við á víðavangi í 3 sólarhringa krefst þess að komast burt. Færri komust í réttir í dag en vildu vegna 200 manna samkomu takmarkana. Þrátt fyrir það gekk vel að draga í dilka og eftir sem áður ómaði söngur í bland við jarma. Gott kvöld. Heilbrigðis yfirvöld vita ekki hversu margir glíma við eftirköst COVID-19. Fjölmargir hafa lýst slæmum eftirköstum í sérstökum hópi á Facebook. Ung kona sem veiktist með slæma verki 6 mánuðum eftir að hún greindist. Ljóst að töluverður fjöldi fólk sem fengið hefur COVID-19 glímir við eftirköst sjúkdómsins, jafnvel þótt margir mánuður séu síðan það veiktist. Alls eru tæplega 800 manns í Facebook-hópnum við fengum COVID-19. Margir sem hafa tjáð sig þar hafa lýst slæmum eftirköstum. Ég fæ hitaköst, allt í einu, og stundum hreinlega lekur af mér. Og oft fæ ég kuldaköst líka. Ég fekk COVID í mars og enn að fá einkenni. Góð í nokkra daga, en svo fæ ég hausverk, beinverki og mjög mikla þreytu og stundum hjartsláttatruflanir. Fleiri að finna fyrir þaulsetinni hálsbólgu? Veiktist 23. mars og ennþá óvinnufær. Á meðal þeirra sem hafa deilt reynslu sinni á síðunni Kristín Ýr Gunnarsdóttir. Kristín sem 37 ára greindist í mars og enn að glíma við slæm eftir köst. Það hafa bæði verið hjartsláttatruflanir, mæði og svo rosalega mikið vöðvaverkir. Og ef ég hreyfi mig í dag að einhverju ráði að þá ligg ég yfirleitt í 1-2 daga bara með svakalega vöðvaverki og hausverk og annað. Og ég á kannski svolítið skýrt dæmi út af því að í febrúar þá hljóp ég samtals 100 km. Ég greinir svo með COVID í mars og í þessari einangrun þarna í tæpan mánuð. Núna, hálfu ári eftir, að þá get ég ekki hlaupið 5 km og þess að liggja allavega í sólarhring alveg að drepast. Og ég svona 2-3 daga að ná aftur bara að líkamanni mínum í eitthvað samt lag. Og finnst þér þetta ekkert vera lagast? Nei, minnst þetta frekar ágerast ef eitthvað er. Vitið þið hversu margir að glíma við afleiðingar COVID-19? Nei, við vitum það í rauninni ekki, en það hefur komið á daginn í umræðunni að umfangið miklu meira kannski gert var ráð fyrir og að þessir einstaklingar virðast þurfa mikla þjónustu sem að krefst í rauninni verið skipulegrar og kerfisbundinnar nálgunar og það einmitt í skoðun núna hvernig eigi að bregðast við því. En hafið þið orðið vör við alvarleg eftirköst veirunnar? Við höfum séð dæmi það, já. Runólfur segir að í undirbúningi sé rannsókn á eftirköstum COVID-19 hér á landi. Við höfum vísbendinga úr rannsóknu vísindahóps hjúkrunarfræðinga á Landspítala sem gefur til kynna að stórt hlutfall þeirra sem að sýktust í upphafi að þeir séu nú með langdregnar afleiðingar. Kristín segist að var reynt að leita sér lækninga án mikils árangurs. Við sem einhvern veginn situm eftir með þessi eftirköst og erum þó nokkuð mörg, við erum svolítið mikið bara í myrkrinu. Það vantar alveg að tala við okkur. Já, ég get tekið undir það. Þetta mun meira heldur en gert var ráð fyrir og það þarf bara einfaldlega skipulega nálgun. Heilsugæslan með slíkt skipulega í undirbúningi. Lyfja framleiðandinn AstraZeneca má hefja tilraunir á ný með bóluefni gegn COVID-19 sem fyrirtækið vinnur að í samstarfi við Oxford Háskóla. Bóluefnið var komið á loka stig prófana þegar tilkynnt var á miðvikudag að tilraunum yrði frestað vegna óútskýrðra veikinda eins sjálfboðaliðana. Í dag gaf Oxford Háskóli út yfirlýsingu þar sem segir að breska lyfjastofnunin hafi heimilað tilraunir með bóluefnið að nýju. Miklar vonir hafa verið bundnar við þetta bóluefni og það eitt þeirra sem yrði dreift hingað til lands verðið að samþykkt.
Minnst 26 eru látin í gróður eldum á vesturströnd Bandaríkjana en yfirvöld óttast að mun fleiri hafi farist í eldunum. Veðurspá næstu daga vekur vonir að loks drægi úr eldunum. Fordæmalaus lofthiti og sterkir vindar hafa ýtt undir útbreiðslu eldana sem í Kaliforníu og Oregon eru þeir mestu sem vitað er We have now currently have five active fires that are five of the most destructive fires over the last in the history of the state. Þúsundir heimila eru rústir einar og óttast yfirvöld að mun fleiri finnist látin á næstu dögum. There are early reports from our state police that there are dozens of missing persons related to the fires. Gróður eldunum fylgir einnig mikil mengun. Right now, our air quality ranks the worst in the world due to these fires. Almost anywhere in the state, you can feel this right now. The pollution, it weakens the lungs' defenses because it irritates our lungs. We have increased secretions in our lungs and our upper airways. It can make it easier to get ill from a virus or other type of infection. Vísindamenn hafa bent á að hamfarahlýnun leiði til öfga í veðurfari sem auki hættu á gróðureldum. If you do not believe in science, I hope you believe in observed evidence. We're in the midst of a climate crisis. We are experiencing weather conditions the likes of which we've never experienced in our lifetime. We're experiencing what so many people predicted decades and decades ago, but all of that now is reality. It's observed. Ríkisstjórar Kaliforníu og Oregon eru sammála að veðurspá næstu daga gefi vonarglætu betri tíð. Here's the good news. The weather is beginning to cooperate. The good news is the winds have settled down. We anticipate cooler air and moisture coming in the next few days, which is really good news. Málum tveggja kvenna sem báðar létust úr leghálskrabbameini verður vísað til landlæknis eftir helgi. Krabbameinsfélagið telur að allt að 150 konur hafi fengið ranga greiningu á leghálssýni vegna mistaka hjá félaginu. Krabbameinsfélagið endurskoðar nú sýni frá þúsundum kvenna sem fóru í leghálsskimun árin 2017 og 2018 eftir að kona sem fóru í sýnatöku árið 2018 og fékk þá niðurstöðu að ekkert væri athugavert greindist með ólæknandi krabbamein. Af þeim 6.000 sýnum sem eru talin þarnast endurskoðunar búið að greina meir en 2.500. 65 konur hafa verið kallaðar til frekari skoðunar þar sem endurskoðun hefur leitt í ljós vægar frumubreytingar að sögn Krabbameinsfélagsins. Gert ráð fyrir að í heildina verði 100 til 150 konur kallaðar inn til frekari skoðunar. Lögmaður konunnar sem fékk rangagreiningu árið 2018 hefur fengið 20 fyrirspurnir sem tengjast skimunum hjá Krabbameinsfélaginu. Hann hyggst vísa tveimur þeirra til landlæknis í næstu viku. Og hér hjá mér Sævar Þór Jónsson, lögmaður. Sævar, hvað með mörg svona mál til meðferðar? Það eru 5 mál núna á borðinu hjá mér og 2 af þeim verða sendt til landlæknisembættisins eftir helgi til frekari athugunar. Hvers eðlis eru þau? Þau mál varða einstaklingar sem eru látnir og þar hafa sýnatökur verið varða árin 2013 til ársins 2016 og varða sýnatökur sem bentu til eða gáu tilefni til að viðkomandi einstaklingar hefðu átt að vera kallar til frekari athugunar en einhverjum ástæðum var það ekki gert og eitt tilviki tel ég vera mjög alvarlegt að þeim toga að það þurfi frekari athugun landlæknis. Og þetta aftur til ársins 2013, telur þörf á því að rannsaka svo langt aftur? Ég tel fullt tilefni til þess að það verið farið lengra tímabil en 2018 sem hefur verið talað og ég tel að þessi tvö dæmi sem ég nefni hér séu þess eðlis að það megi ætla að það séu hafi átt sér stað mistök lengra aftur í tíman en talið hefur Og hversu gamlar eru þessar konur? Þessar konur eru látnar og voru á milli eða voru frá aldrinum 25 til 40 ára. Og hvað áttu vona því að gerist næst og hvað þarf að gerast næst? Ég tel fullt tilefni að það þurfi, eins og ég segi, að fara lengra aftur í tíman til að kanna hvort að það hafi átt sér stað mistök og ég tel að það hafi átt sér stað alvarleg mistök
allavega í þessum tveimur tilvikum. Þá er spurningin hvort að það sé ekki þá tilbundu til að landlæknisembættið fari þá í frekari athugun eins og hefur verið talað að fá óháðan aðila til að kanna þetta. Þetta mikið óöryggi sem þetta skapar og ég tel að það þurfa að grípa strax inn í. Það eigi ekki að bíða til áramóta með það að breyta því fyrirkomulagi sem fyrir Ég tel fullt tilefni að það eigi að gera það strax. Takk fyrir þetta, Sævar. Og þess má geta að mál konunnar sem að fekk ranga greiningu árið 2018 til meðferðar hjá tryggingafélagi Krabbameinsfélagsins með hugsanlega skaðabætur í huga en þar hefur Krabbameinsfélagið viðurkennt mistök. Takk fyrir það, Alma Ómarsdóttir. En þá út í heim. Lögregla beitti táragasi gegn mótmælendum á grísku eyjunni Lesbos í dag. 13.000 manns sem dvöldu í Moria flóttamannabúðunum hafa verið á vergangi í rúmlega 3 sólarhringa eftir að búðirnar eyðilögðust í eldsvoða. Mörg hafa verið án skjóls og matar. Í gær og í dag gripu þau til mótmæla þar sem lögreglan beitti táragasi á fólk. Moria búðirnar voru gerðar fyrir aðeins 3.000 en þar dvöldu fjórfalt fleiri. Yfirvöld stefna á að endurbyggja búðirnar gegn vilja íbúa á Lesbos. Þá hefur fólkið sem þar dvaldi lítinn áhuga á að vera þar áfram. Þau krefjast þess að fá að komast burt af henni og mörg vilja áfram til annarra Evrópuríkja. Yes, so 2 days, 3 days, the people didn't eat food. They are so hungry. Situations in Moria was so bad before. There is no doctor here. No medicines. There is lots of people sick. Maybe some people have coronavirus. It's catastrophe here right now. Nú aðeins vika, þar til kosið verður til sveitarstjórnar í 9 sameinuðu sveitarfélagi á Austurlandi. Leið hefst nýstárleg tilraun með 4 heimastjórnir, en segja má að allir íbúar með kosningarétt séu í framboði til þeirra. Formaður yfirkjörstjórnar hvetur áhugasama að gefa sig fram. Íbúar á Borgarfirði eystra, Djúpavogi, Fljótsdalshéraði og Seyðisfirði samþykktu sameiningu síðasta vetur. Óhætt að segja að ákvörðun að 4 heimastjórnir fari með ákveðin málefni á hverjum stað hafi unnið sameiningunni fylgis á kynningarfundum. 3 sitja í heimastjórn á hverjum stað, 1 þeirra úr röðum sveitarstjórnar, en hinir 2 valdir af íbúum og 2 til vara. Sveitarstjórnarkosningar kunna menn utan að kjósa þar, en í heimastjórninni þá þurfa menn að mæta á kjörstað, búnir að ákveða sig hvern þeir ætla tilnefna í heimastjórn og hvert heimilisfangar sér. Það mjög mikilvægt að þegar menn koma í kjörklefan, þá sé menn með þetta hreinu. Því annars verða svo mikla tafir ef menn ætla að fara að byrja að fletta íbúaskránni þegar þeir komnir í kjörklefan. Það gengur ekki upp. Þannig að þetta þurfa menn að kynna sér mjög vel fyrirfram. En þetta bara 1 nafn og 1 heimilisfang. Og þessar heimastjórnir sem sagt hafa nokkur völd á hverjum stað og hafa þetta til þess að færa valdið svolítið í heimasveitirnar eins og við getum sagt. Heimastjórnir afgreiða deiliskipulag, veita umsagnir leyfi, sinna hlutverki náttúruverndarnefndar, halda utan menningarstarf, fjallskil og fleira og eru í beinu samtali við bæjarstjórn. En hafa fáir opinberað áhuga sinn á sæti í heimastjórnum en á vefsíðu sameiningarinnar svafausturland.is getur fólk kynnt sér embættið og áhugasamir fá þar pláss til að kynna sig. Það bara vika til stefnu og það að gera að nýta sér þessa leið í þessu ástandi að fara inn á síðuna svafausturland.is og þar geta menn kynnt sig og kjósendur geta svo farið inn og séð hverjir hafa áhuga. Þetta nýlenda í sveitarstjórnarmálum, þessi heimastjórn, þess vegna mjög mikilvægt bæði að þetta tækist vel í kosningunni og svo eins í framhaldinu að það tækist vel að slípa saman verksvið heimastjórnar og bæjarstjórnar. Netverslun tók kipp í faraldrinum þegar fólk í fjarvinnu tók upp breytta neysluhætti. Sumum þykir jákvætt að geta nýtt hádegið í fjarvinnunni til að setja í þvottavél. Fáir fundu jafn greinilega fyrir þjóðfélagsbreytingum í koronaveirufaraldrunum og verslunarfólk. Aukin heimavinna hafi þar mikið að segja. Það náttúrulega svingdi sig strax og fólk fór að vera heima í sóttkví og vinna heima og halda sig meira inn á heimilinu. Þá fór fólk að versla meira á netinu og maður sá það bara strax. Breytt neyslumynstur gæti þó tekið lengri tíma að festa sig í sessi hér á landi. Íslendingur hefur ekki verið duglegur að versla af innlendu netverslunum. En það hefur aukist gríðarlega. Hins vegar virðist að vera þannig að Íslendingur vill alltaf geta komið á staðinn, snerta vöruna og taka ákvörðun á staðnum, þannig ég held að það hætti ekkert. Ég er svolítið spennt að sjá hvernig jólin verða í þessu samhengi.
Það virðist einnig hafa gefist ágætlega fyrir fyrirtækin sjálf, þó starfsfólk hafi þurft að vinna heima. Í fyrstu bylgju þá sáum við í rauninni bara framlegar aukningu ef eitthvað þannig að það hafi í rauninni voru jákvæð áhrif. Finnið eitthvað fyrir því að fólk veigri sér við að koma aftur í vinnu, kannski af ótta við smit? Nei, við höfum ekki orðið mikið vör við það. Ægir telur breytingarnar í þessa átt komnar til að vera og starfsfólk fái aukið svigrúm til fjarvinnu. Ég held að það sé ekki nokkur vaf á því. Þetta er klárlega eitthvað sem að öll fyrirtæki í heiminum að horfa til núna. Starfsmenn fundu einnig fyrir breytingum á sínu lífi með fjarvinnunni. Já, má segja hún hafa haft frekar jákvæð áhrif, vinna meira í kringum fjölskylduna og svo hefur verið meira út á landi í kringum svona stórfjölskylduna. Maðurinn minn frá litlum bæ í Noregi, þannig að við skutumst þangað. Ég tók bara með mér tölvuna og þar sem ég þurfti og vann úti alveg helmingin af þessum þremur vikum sem við vorum. Maður svona var miklu meira heima og maður fór miklu meira á netið og verslaði á netinu og fór svona færri ferðir en kannski stærri í innkaupum. Mjög gott að geta líka valið þetta og fara heim og unni einn dag, setja í þvottavél og svona í hádeginu og svona, skilur við. Allir kennaranemar í Svíþjóð eiga nú að fá sérstaka þjálfun í kynfræðslu. Menntamálaráðherra Svíþjóðar segir að börn eigi að læra kynlíf í skólanum en ekki í gegnum klám. Í Svíþjóð, líkt og hér á Íslandi, hefur síðustu ár átt sér stað umræða kynfræðslu í skólum. Hún þykir víða úrelt og mikill munur getur verið á kennslu milli skóla og landshluta. Í síðustu viku tóku sænsk yfirvöld ákvörðun breytingar sem miða því að samræma kynfræðslu. Unga ska få en samlad och rimlig bild av sexrelationer. Den bilden vill jag att man ska få från skolan. Umræðan í Svíþjóð komst í hámæli eftir að ljósmóðir að nafni Katarína Svensson tjáði sig á samfélagsmiðlum það að sífellt fleiri ungar stúlkur leiti til læknis vegna sársauka sem tengist kynlífi. Jag har uppmärksammat de besvär som unga tjejer kan söka för att man i samband med sex har fått sår i slidan, sår på blygdläppar eller smärta och obehag. Att det kommer från en form av sex som helt enkelt lämnar fysiska spår. Stjórnvöld ætla að efla kynfræðslu með því að gera það skyldu að kennaranemar hljóti sérstaka þjálfun í faginu. Stéttarfélög kennara og félög kennara nema fagna ákvörðuninni. Det tycker jag är en jättebra idé för att undvika olika stigman som oftast kan hända under sexualundervisning. Speciellt om sexualundervisningen just hamnar på en mer naturvetenskaplig nivå när man bara pratar om reproduktion och könssjukdomar. Och det blir väldigt torftigt. Det sociala är ju minst lika viktigt i sexualundervisningen. Það gekk óvenju hratt að draga fé í dilka í Tungnarétti í Biskupstungum sem jafnan ein fjölmennasta rétt landsins að sögn fjallkóngs réttarinnar var verkið auðveldara þar sem færri voru á staðnum en vanalega út af fjölda takmörkunum vegna faraldursins. Réttað var á 30 stöðum í dag víða land. Réttirnar í ár eru sögulegar því ekki má hver sem taka þátt í þeim vegna 200 manna samkomutakmarkana. Fjöldatakmarkanirnar höfðu reyndar jákvæð áhrif þar sem óvinju rætt og vel gekk að draga fé í dilka til dæmis í Tungnarétt. Þegar fréttastofa kom í réttina laust fyrir hádegi í dag var verið að smala síðustu rollunum inn í almenningin. Ég held að þetta gengi bara mun hraðar en oft áður. Vegna þess að það ekki eins mikið mannfjöldið sem að dekkar þá almenningin. Alltaf verið mjög mikið af ferðamönnum sem koma hérna. Og auðvitað vantar líka fullt af fólki sem svona sveitungum okkar sem hafa komið henn. Það bara gengið mjög vel. Þetta eru röst fólk sem að gengur í málið. Og þetta bara klárað. Tveimur tímum. Eitthvað stannum 4000 fjár. Björgunarsveitir höfðu eftirlit með því að sóttvarnarreglum væri hlýtt og vel var fylgst með því hverjir komu og fóru. Ég búin að mæta í þessar réttir síðan ég fæddist og þarna, þetta mjög óvenjulegt að horfa hérna yfir og sjá svona lítið af fólki. Yfirleitt eru hérna svona 1000 manns. Það bara oft fleira sko. Það náttúrulega bara fólk hér allt sko og lagt hérna og þá erum við höfum líka verið með umferðarstýringu bara út af fjölda sko björgunarsveitir. Þetta akkurat öfugt í dag sko. Við erum sko meinaður samtalsnáum öll björgjökjöndum. Ég tek í hopninu og öllina. Er ekki bara sumar jafnvel stærri en þú? Jú, hún búin að vera dugleg.
Sóttvarnayfirvöld mæltust til þess að menn stilltu drykkju og söngvatni í hóf í ár, en það stoppaði menn ekki að bresta í söng. Því oss best að forða straup og reyði og rjúfa gögg í trinje mína kost. En mér sjáum sólskins blett í heiði, þá setjast allir þar og gleðja oss. Við erum áfram í tónlistinni. 60 ára afmæli Hauks Tómassonar tónskálds var fagnað með tónleikum í Norðurljósasal Hörpu í dag. Á tónleikunum voru flutt 4-9 og endurnin verk eftir Hauk, meðan annars Niður þytur brak, 6 lög við ljóð eftir Sjón, fyrir sóbrann, slagverk og strengi. Stjórnandi á tónleikunum í dag var Guðni Fransson og við skulum heyra lítið brot af þeim. Í veðrið. Á morgun útlit fyrir austlæga átt víða 5-13 metra á sekundu, skúra leiðingar á suður og vesturlandi, annars yfirleitt úrkomu lítið, hiti 5-10 stig. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum, Eva Björk Benediktsdóttir sér þær í kvöld. Nóg að vera í handboltanum helgina. Leikið var í ólísteild Karla og Kvenna í dag. Enski boltinn fór aftur af stað í dag. Englandsmeistarar Liverpool tóku á móti Leeds í miklum markaleik. Í gær réðist að hvaða tveir tenniskappar mætast í úrslitum opna bandaríska meistaramótsins í tennis. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði frétta. Mun fleiri glíma við eftirköst COVID-19 en búist var við, þetta segir forstöðumaður endurhæfingaþjónustu Landspítalans. Ung kona sem greindist fyrir hálfu ári enn með slæma verki, hjartsláttartruflanir og mæði. Óttast að fleiri hafi farist í gróður eldunum á vesturströnd Bandaríkjanna en þau 26 sem hafa fundist látin. Yfirvöld vonast til að hagstæðari veðurskilyrði drægi úr eldunum á næstu dögum. Endurskoðun á 2500 legháls sínum af 6000 hefur leitt í ljós að 65 konur eru með frumubreytingar. Mál tveggja kvenna sem báðar eru látnar verða tilkynnt til landlæknis eftir helgi. Táragasi var beitt á mótmælendur á grísku eyjunni Lesbos í dag. Flóttafólk sem hefur hafist við á víðavangi í 3 sólarhringa krefst þess að komast burt. Færri komust í réttir í dag en vildu vegna 200 manna samkomu takmarkana. Þráttur í það gekk vel að draga í dilka og eftir sem áður ómaði söngur í blandið jarma. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir eru í útvarpinu klukkan 10 í kvöld. Nýjustu fréttir alltaf á roof.is. Takk fyrir samfylgdina, verið sæl.